J'ai souvent ressenti le vent de la colère et de l'impuissance parcourir tout mon être, jusqu'à venir glacer mes os pour abandonner mon corps prostré au cœur de la nuit, dans l'attente que la rosée ne vienne le cueillir au petit jour. J'ai souvent étouffé mes cris face à ces destins tragiques qui viennent chaque jour nous rappeler combien les notions de justice et d'humanité sont fragiles. J'ai souvent senti les larmes s'écouler le long de mes joues sans parvenir jamais à étancher ma peine. J'ai souvent rêvé de rejoindre et prolonger les combats de Camus, de Césaire, ceux de Mandela, Rosa Parks ou Luther King. J'ai souvent remis en cause, souvent critiqué. J'ai souvent pleuré, hurlé et souvent fini par espérer. Mais le plus souvent, la nuit était alors le seul témoin de ces élans et l'insomnie leur seul complice. Le plus souvent, le petit matin emportait alors avec lui tous ses rêves invincibles. Mais ce matin, je suis bien décidé à laisser enfin mes mots sortir de leur silence. Je suis bien décidé à ne plus laisser la lueur du jour les faire disparaître comme disparaissent les ombres. Ce matin, tandis que le soleil tarde à réveiller la lune, je suis bien décidé à laisser mes rêves inonder les invisibles de leur lumière. C'est à mon tour de faire le rêve que nous soyons de plus en plus nombreux à exprimer notre indignation devant le flot permanent d'horreurs indicibles que la brutalité de notre système enfante. Ce matin, je brûle de lever le poing et de poser un genou sur cette terre assoiffée, afin que l'avenir de nos enfants ne continue à périr devant les coups de boutoir que lui assène une poignée de tout-puissants qui n'aspirent qu'à s'enrichir et n'a de cesse de creuser notre tombeau, les mains couvertes de notre sang. Ce matin, je suis bien décidé à ne plus laisser les silences abreuver mes peines, et aussi insignifiant que soit leur écho, à venir de mes mots assouvir ce besoin viscéral de remplir mon devoir, de faire ma part, pour incarner enfin le changement que j'appelle de mes vœux. Ce matin, enfin, je viens semer ma prose bancale et imparfaite, et je le ferai aussi longtemps que des corps lourds de la fatigue de toute une vie de labeur ne trouveront pas d'abri pour y passer la nuit. Aussi longtemps que la femme sera maltraitée par certains hommes infâmes à la puissance autoproclamée, aussi longtemps que des familles fuyant la guerre et la faim ne parviendront pas à trouver refuge sur notre terre, aussi longtemps qu'on laissera s'échouer leurs corps amaigris et épuisés au large de nos côtes. Aussi longtemps que notre pays ne représentera plus même un asile pour ses propres citoyens, aussi longtemps que nos enfants, même devenus grands, ne seront pas traités équitablement, aussi longtemps qu'ils verront leur dignité bafouée du fait de ne pas être nés au bon endroit, de ne pas avoir la bonne couleur de peau ou la sexualité convenable au regard du bien-pensant. Ce matin, j'invite le monde entier à s'indigner, et ce par tous les moyens. Car nous ne pouvons pas nous résoudre à nous satisfaire de cette situation tant que le droit ne jaillira pas comme l'eau et la justice comme un torrent intarissable devant ce monde qui se meurt. Voilà pourquoi c'est à mon tour de faire le rêve que nous nous donnerons la main et que nous nous réveillerons nos espérances. Voilà pourquoi c'est à mon tour de faire le rêve qu'un jour notre pays se lèvera comme un seul homme et qu'il retrouvera enfin sa splendeur d'antan, en insufflant un vent d'espoir à travers le monde. Voilà pourquoi je fais le rêve qu'un jour le pays des droits de l'homme retrouvera la véritable réalité de sa devise, liberté, égalité, fraternité. Voilà pourquoi je fais le rêve que nos enfants sauront s'unir pour empêcher l'humanité de périr. Voilà pourquoi je fais le rêve qu'un jour le fils d'un migrant et celui d'un partisan nationaliste pourront s'asseoir ensemble à la table de la fraternité. Voilà pourquoi je fais le rêve qu'un jour, tous les continents, tous les pays, les villes, les villages et les quartiers où brûlent les feux de l'inégalité et de l'oppression seront transformés en une oasis de liberté et de justice. Voilà pourquoi je fais le rêve qu'un jour, nos enfants retrouveront le goût de l'innocence et le plaisir de jouer, chanter et danser dans un monde où chaque être vivant sera parvenu à faire valoir son droit au respect et à la dignité. Non, je ne suis pas Luther King, mais je sais ce que mes rêves doivent aux siens. Non, je ne suis rien ni personne et je sais que mes mots ne changeront pas la face du monde. Mais tout comme lui, je rêve. Oui, je rêve que le rêve nous soit à nouveau permis, car de lui seul pourra venir notre salut. Alors, ce matin, seul devant ma fenêtre, le poing serré, je rêve que nos rêves finiront par s'unir et qu'ils parviendront à nous éclairer pour que triomphent nos nuits invincibles.